Yen memang dianggap demenan, tapi masih kaya baturan. Yen memang kula dianggap calone, tapi belum kenal wong tuane. Salam spesial buat para Winda lovers, Tenita, Bunda Zilvi, Mama Uun sayang, Pak Iris Media Production, Bunda Lestari Official, anak-anak Kamboja sama anak-anak Monreker. Asik. Kamboja, siap. Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek. Sejujurnya Bapak Guru Bodrek, kula dianggap apa nih Bapak Guru Bodrek. Sun serius Bapak Guru Bodrek, wajar ya syukur status. Waktu kian kakang kepastian. Sebenarnya lagi apa nih sampean? Yen memang dianggap demenan, tapi masih kaya baturan. Yen memang kula dianggap calone, tapi boleh kenal wong tuane. Bapak Guru Bodrek, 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 Bapak Guru Bodrek. Yen ana wong sesien ingati, wis aja ditutup-tutupi. Jujur sedelang aja sampai kula terlanjur berharap. Bapak Guru Bodrek sayang, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek, Bapak Guru Bodrek terus, Bapak Guru Bodrek. Mending jujur sing awit kian, mumpung durung keciuran demen. Sebagian ikan daripada kula wong kanggo pelengkap. Papa Angga, papanya Angga sayang. Papa Angga, Papa Angga, Papa Angga tobat. Sejujurnya Papa Angga, kula dianggap apa nih Papa Angga. Sun serius, wajar yang takon status. Waktu kian kula butuh pengakuan. Sebenarnya kula ki apa nih sampean? Yen memang dianggap demenan, tapi masih kaya baturan. Yen memang kula dianggap calone, tapi boleh kenal wong tuane. Jagatnya rintik-rintik. Lara Kang, Lara. Papa Angga, Tenita, Bunda Zilvi, Mama Uun sayang. Ipang Wijaya, Ipang Wijaya, Ipang Wijaya, Ipang Wijaya. Yen ana wong sesien ingati, Ipang Wijaya paling sayang. Jujur sedih